Już włączą, już godą, już wszystko. Witam was na kolejnym odcinku. Także gromy. Te już pierony do mnie strzelają, obejrzyj. O. To tu mieliśmy wejść na dół, iść na dół, nie? Tak, to czekam na pana Damiana. Na... Trzeba dołączyć się gówno. Wiem. Kurde. O, z tej zapletu się... Przynajmniej jakieś obrażenia im zadaje. Hedzik? Coś mi ciebie tego... Tylko Co? słowo słyszę. Jakby się na to pogorszyła. Niemożliwe. Czekaj, wyjdę z No, tak zrób. Ja Ja cię Wy mnie opieszczę cały dobrze czas. GPS says you're getting real close to that comm center. Careful they don't No. notice you before you want them to. Impreza. Ja zaraz przyjdzie. Ani. No, O. no powiedz Łukasz. No mówię, prawda. No i teraz dobrze. Nie, coś Ja ładuję jakaś tam wymie. Kurde. Ła, Czekaj, to my to wyłączymy, nie ładuję w ciebie. dobra. Czekaj. To tutaj się była, no tak. Chodź na nas. Masz. Czemu to jest pytajnik? No. Gdybyśmy pobiegli na sam koniec, to jakby to został do rzekami do... Tak, Nanek No. podtrzymaj, nie idziemy. No. Jak zwykle by było. O nie przesadzaj, że jak zwykle. Ciekawe jak tu będzie wyglądał ten Battlefield. Co? Jaki Battlefield? Ten nowy? Właśnie. A jaki nowy Nie, mamy ten jeszcze nasz, nowy? bo ja grał na telewizorze, Tak, na no tym weź kablu. nie. A. No. The Ah. reason is on the roof. Probably gonna have some No, byś nowy tanky types Battlefield, out tak. there to keep it Aha. Zaczasłe go, ej łoby. Dobra. Jesień Zaczaśnij 2018. Czekaj, ja tu idę za murek. No, idź tam. Nanek, łap tutaj torbę. Tam już ta torba. Czekaj, Nie. No jest torba. Ponosisz się? No co nie działa? No nic, muszę tradycyjnie podnieść. Dobra, masz torbę. Podnosi się. Rzuciłem torbę i chuj z tego. Czekaj, co muszę broń, kurwa. No cały magazynek do gościa idzie, ja pierdzielę. No. Hej, wyście wleźli. Tu do środka? Ja tu... Na górę trzeba iść chyba. Na górę. Dobra, No. To ani Gdzie no. idziemy? to idziemy. Tędy? Jest to Chodź, dymka. Odi. Mhm. Fajnie, naprawdę super się Odi, tak... Borę, Odi. Czterech Danek. się kozak gra. Naprawdę. Kozacko się gra. Wiesz, fajnie by się grało, jakbyśmy jeszcze tak naparzali jak ty to. No, Albo ty no, tak no. my, nie? No. No to by było właśnie... No niedługo wbijemy level. Tak. Później odtwarzasz, O, wszystko wiesz. tam jest snajper. Tak, Jak on dostał? Czy kto ci dopadł? Ty snajper? tak, Niemożliwe, ale to że było- ale- taki snajper... Wiem, ale to było dobre, Gdzie? bo przykleiłem się do ściany i padłem, nie? Aha. Aha. Tu dziad siedzi. O ty dziadu. Masz granata. Co to kurwa rzucił? O,
No, jakie kozaki. O, chyba to działa Nie to. działo. Nie. Podnosi? Nie, to wtedy ja No, muszę kliknij. kwadrat, widzisz? Przy tym, jak... I dalej nie. Mnie nie podnosi. Co podnosi? No bo nie podnosi, bo ja musiałem przy tej maszynie wziąć kwadrat. Ale musisz dać perka, że jak jesteś w pobliżu, to wtedy cię z automatu podnosi. Czekaj, tu... To musisz klikać to. Tak położę. Tak, ale fajnie by się dało, jakby ktoś z was prowadził może w grupie tam do celu. Bo to tak... Nie wiem, czy to byłoby lepiej, czy nie, czy obojętnie nam to. Czekaj, teraz mamy iść. Odi. Czekaj. No. To ja mam prowadzić? O, Dobra. możesz. Wiesz, znaczy to jest takie, wiesz, wspieranie jeden drugiego fajnie to tak... A idziemy tu na dół, ekipowo czy idzie kaj wtedy, mamy nie? iść? Nie, jeszcze jakiś pytajnik tam mam. Tam jest Czekaj. jakiś pytajnik, ej. To na dole, pod nami. Pod nami jest, no to schodzimy na dół, panowie. Tu macie amunicję, abyście... No, Wzięliśmy już, no. Dobra. Lubię kurde wjeżdżać na tej drabinie. To liną, no. Nie, A bo to liną. audition. Aha. Audition, jak jedziesz na dół, to wciśnij L3, Co to wciąłeś? się sunie po tej drabinie. Tak fajnie. Ale L3? 3 przytrzymaj, no przytrzymaj. Aha. No. No ale Danek fajnie, nie tutaj jest wyprowadzi coś. teraz, patrz tu, Jakie L3? Danek się zawiesił. Zawadził pomponem o ten o szczeble. Wysokości. Lewą dał, sorry. Lewy Ja analog wciskał do i środka. To ma wyciągał. właśnie L3. O, Easy, siema, witam cię. Cześć, Easy. Easy na pewno by też Czemu chciał tu nie The mogę Division wjechać? pograć. O, to mi się podoba. Wow. Bo też mo. No to 5 osób nie wejdzie. Przykro mi. 4 max, niestety. Możemy się spotkać później na strefie mroku, nie? Tam więcej chyba można. Co to mi się... Wow, tam ich jest trochę, ono wie. Kurde, ja się wyrywałem do przodu jak Danek prawie. Czekaj, tam jest też ta maszyna, złapała nas. Dobra. Ja przy szybę zabijam ludzi, mam. Jezu, a se rzuciłem granat. Dzięki. Nie ma problemu. O kurde. Oj. Aha, ją na dół zjechać, dobra. Dobra, kto przyjmie Jo. żywą tarczę na siebie? Dobra, Romo, bierzesz to. Ja idę to wyłączyć. Gdzie to się kurwa wyłącza? Kurwa. Tutaj jest, przy aucie. Przy nanku. Dobra, mam. Jo, chowaj się! O, Okej, jest. Ja myślałem cały czas, że to z tyłu, ej. Ono kabel szedł przecież, nie? Kurde. No. idziemy panowie. Chodź no. A idę mam. Ja wam powiem, fajna gra, ale kurde, za dużo chyba tych Zbieraj. przycisków. Tu tak zrób, to tam zrób. No. Właśnie to jest Tu fajne. rozumiesz tam naciść, tu idź tu. Tu zaś rozumiesz do tego, do tej familii wleźć, tu zaś do tej izby wleźć. Połączamy, nie? Okej. Dobra, doszli. Wiesz, że nie każdy lubi takie gry po prostu i tyle, nie? Tak. Granacik? Danek, no właśnie. Proszę. Nie, w szybę? Zajebiście. Jako szyba. To szyba jest. A nie ma. Rozbita, dobra, okej. Dobra, dzięki. No, Widzę, że super. tak samo zrobili jak ja. Padłem.
Może by ktoś Powstań. tak zrobił, żebym powstał. Połóż tą apteczkę. Tylko, że... Dobra, proszę, pani. Danek ma utratę przytomności. Kurwa, długo mnie, no. Ja Pompon cię jest. kręcę, dobra. Zamiast się schować, rozumiesz, to ten... Cofnij się, bo jej tam da do moich kolegów. Czekaj, Ja muszę cię się nawet- kręcę. Kurwa, ładuję. No tu są chłopcy, mnie chłopcy mogą dźwignąć. Przeszkadzają na rozkaz. Odlicz, Kamil, nie wygłupię się, że tam w kogoś szylosz i no dźwigniemy. A ty masz się podnieść na tym, na apteczce mojej. I no dźwigaj mnie, no. Gdzie moja apteczka? Podniosę się na niej. Ciebie też mam dźwigać. Gdzie chyba ino u ciebie to działo. A to musisz kliknąć na nią. Musisz ją puszczać. Kurwa. To chyba 19 level mi spadnie tutaj na pewno. Na bank. Padnie. A to trzeba wyłączyć tą maszynę. O ja pierdo! A gdzie Panowie? jest kurwa kabel? Dobra, będzie kabla. Czekaj, idę. No, dobra, wyłączone. Tu, odejdź. Mhm. Tam, plecy panowie. To się dobrze, że ekwipunek to się nie niszczy. O, Dobra. plecy, odwróćcie Siema, się. Form. Ej, chłopaki, Siema, wy siema. nagrywacie? Ii! No padnę. Tak, nagrywamy. Nagrywacie może? No. No pornola. No, Pornoa. Kręcimy pornoa. no i Ej, gdzie jest? powiedział, że Stój. nagrywamy i kurde wyszedł. Dobra. Czapka zim. O, popatrz, Dobra. mój ulubiony widok. Obejrzyj se tu. No tutaj, obejrzyj se. Co masz? Blue screen. Pierdzielony, rozumiesz? Wiele razy na Wyłączamy. X-Specu to mnie czekało. To na XP-ku? Ty miałeś Windowsa nie, 9.8? Ja już miał mocniejsze. Albo 9.5? Kurwa. No tam tu było chłopie... Ej, zostaw! To był fajny gamingowy monitor. Popatrz. Ej! O. Ej, No i co, Kamil. Audition, co ty to robisz? Z tym monitorem. Co? Co ci zrobiłem z monitorem? Ej, coś ty Zrobił zrobił? ci tego. Kurwa jebany sotku. No i zjebało się, trzeba to wyłączyć. Cześć. Dobra. Otworzyłem ci Góra. drzwi, chodź. Ej, to ktoś mnie przepierdolił. Zorganizuj siłę MBS, spadła amunicji. You were on top of that weapons cache. Once you kick in the door, you're on your own until I can get back up in there. So watch your back, because it's gonna get O hot. kurde. Tu się nie ma kaj What the schować, fuck? chłopie. No nie ma. Tu trzeba puścić naszego tanka do przodu. Ja mogę iść za ten. No to teraz... Oj Boże, Boże. To teraz to będziemy w dupie. To głęboki. To chyba był głupi pomysł. Odsuń się. To ta misja. Nanek, nie pchaj się tam. Oj, kurde właśnie. A, bo tu z boku do nas pamiętam ładują z ten każdej strony, w rzeko. Chodź, tych medyków trzeba najbardziej chyba załatwiać najpierw, nie? Bo Kamil, oni najgorsi. Adamek, siema, witam cię. A czemu mi się to nie pojawiło na tym? Tam się Aha, dziwisz dopiero mi teraz. się pojawiło, okej. dobra, dzięki. Witam cię, de Adamek. Co tam słychać, jak tam żonka? No tak się wygłupią. Śmieje przecież, Boże, Daniel. Królu nasz.
No to co tu mamy? No co? Użyj laptopa. Poszli sztum. Hostiles incoming. Dobra. Tam w chuj takich... O, No tu jest dobra miejscówka. To Chodź ty. dla was. teraz tu mnie podnieś. Oj, jeszcze Got nie. some good news. Dobra. I've got backup moving on your position. They're past the first turret and moving fast. Lecy mam. Oj! Co to był za przygodowy? To nie jo! O fuck! Ale mnie trafił, wylos z dupy, nie wiadomo. O widzisz? Jak cię Dawaj, mam podnosisz podnosić? tam. Z automatu się podniesiesz przy mojej apteczce. Gdzie ty kurde tutaj mnie atakujesz? W pizdzie, w szoku jeszcze jestem. O jeb, w łeb. Widziałem ci kurwa złożyć jak na rysi. Tylko sera brakowało. Kamil, możesz na to? Czekaj. Weź go na chwilę, Kamil. O. Ojej, super. Ja Ojej. muszę ich zacząć, bo to... Dobra. Dobra, podnoszę Rzuć tą go. swoją apteczkę. Nie mam, kurde. Biedę tam. Roger that. Your reinforcements just crossed the midpoint of the tunnel. Nanek tutaj pokryj wszystkich. Jak dobry pies osiedlowy. O mi... Kurwa Jeb, mi mi też wywaliło. Uważaj. Ty Namkowi też. fuck. No mi też. An agent on your team. Ja, Tomek, tam jest moja lekko. ta apteczka, chodź tu. Widzę, że ty też doszedłeś. I pizda już leży. Jak tak, A jesteście w centrum... ja ci powiem, jak centrum tak takiej przy babie zadymy, to nie dochodzisz, to będzie się szans, dobrze. żeby to było. Musicie po zewnętrznej może iść. Nie no, tak szybko to znowu nie. A, Domel 0101. A, tam szkoda amunicji. Hang Gromy on. na Backup ostro, moves co to your tam? position. Coś Kamil mówiłeś? Także padłem. A powiedz mi, jak tam strumyk na Twitchu wygląda. Adamek. Dobra. A, nowy monitorek w porządku, super się sprawuje. Te, a wy się o mnie zapomnieli? Odlisz, odniesi. O mnie? O kim? A, Nie no. a sam Weź podnieś nas, kurde, leżymy tutaj. Dźwignij mnie! Ale jak widzisz, Ja. tak samo już w lipcu wyglądał. A wy w kontenerze jak ten. Oby uchodzi. W kontenerze wyrody razem Spoko, gdzie i spoko. plecy. Dzięki. Kuźwa! Przecież też musiło wstać i Już byś zaś leżał, leża co na byś- zot. Kurwa. Będzie dźwigniony. Dobra, dźwignę cię. Dobra, ratuj go. A tu Ratuj może. go. Wodę idę muszę nieść. Jestem. Dzięki. Tam mi głupio przyjmować te dzięki, wiesz o co chodzi? Bo kurwa, no. A zginko. Rękawnica Jasia wędrownika, dobra. Pedały są kolejne, najpierw. O kurde, tam są, trzeba się schować. A to wiem, to spokojnie. Po prostu czopka mam zielone te, wiesz? Elementy i przez to tak widać. No spadnie, czego dobić? Ale nie ma już granatów. Dobra, poszedł. I co teraz? A pierdolę. No nie było No nie. tak łatwo wcale, nie? To 35, zdrowie, porność na wszystkie. O kurde, no to bierzemy Just keep tą. the leg out from under these LMB mooks. Keep it up and they're going Prawie down. mam 200 level, kurde. Na 19. Ja mam 18, panu. Byliście? No nie. Ja, no bo... 19. Chłopaki. Czekaj, Kajtera musimy iść? No ja leżą. Bo oni opie się bawili fajnie, a ją leżą.
Ja się poszedł dyknąć, wiesz? Leżę, uwaliłem się jak Nie, mi się zwierzę. bardziej podoba. Czekajcie, Już jeszcze po mamy ciebie 16. idziemy. Ale mi was bach, bach, bach. Snajperka to nie. Hit the jackpot, agent. Got some footage of Bliss himself. Some kind of propaganda piece. Guy sure loves to Czekaj, hear his a, own nie to. voice. What an asshole. Czekajcie, i co ja 320 tu już mogę mam w tym ten. ekwipunku wybrać nowego? Trzeba wyjść stąd i iść na kolejne zadanie. Tam jest zaraz obok nas Tu kolejne na zadanie tego typu. 15. I będziemy już spokojnie 21 level. A później Artur wpadnie i kurwa, co tu się Bo, działo? o beze kurwa, mnie? co wyście robili? A my? No był taki Tomek. Wędrownik. Powiem ci, na moje możliwości to jest bardzo dobrze oświetlone. O, Pepe. Na razie jedynie mi czapeczka trochę gryzie. O, żołnierze mało. Dziękuję, Weź się Jarku. tu, no. Co jeszcze, kolego, możemy zrobić? A czekaj, bo mamy wyjść z tego burdela. Dobra, co wyjdę od razu już. No. Co jeszcze? Zaros. Dobra, Nanek idziesz? Ej, ale... Co? Tu zabierz Nanek. To niebieskie. Kabura regeneracyjna i ten. Jestem Przyjaciół ciekaw, wziąć. jak akurat to DLC wygląda. Ej, tu jeszcze coś mam, chłopaki. Kabura i ten. Czekaj, ja tu te bronie oglądam, co tu to niby na tym 17 mam. Udostępniam. Reszta mam do rozmontowania. Ej. Nie wiem, co tu wybrać. Nie, A wyszliście już? Aha, tam Tak. są, dobra. ja nie wychodzę. Tak, nie. I tak, panowie, tutaj jest. Kaj, wy poczekacie na mnie, Kolejna jak wyście misja. stąd zleźli zaś? O, to 27, to nie, to jest daleka. Ej, weźcie Co to sobie jest? jeszcze to tutaj. Ja cię kręcę, nie możecie na mnie trochę poczekać. Kabura do 25 poziomu, no bracie. Jakżeś się z tego Dobra. wybli, hopy? Ja Co, zacznę Łukasz, zbierać, kaburę? jak będę rozdawał, to po prostu... Łukasz, No, Co? Chcesz mi to kaburę? było- Ej, No, kaburę możesz mi też wam chujową, zieloną. ej, Ale, wiecie co, ale, to ona, też- ale ona na 25 level. A to nie, No. zatrzymaj. Kurczę, blade, jak wyście tam poszli? Ja mam zieloną, na 35, Bo 14. są hahary. Kurwa, nie mogę udostępnić. Dobra, Ej, chuj. słyszycie Coś mnie? znajdziemy na strefie, potem coś. No to poczekajcie na mnie. No, Ja! Kuźwa, jak stąd Poczekaj. wyleźć teraz? I tak, Teraz się wróćcie nazad do tego budynku po mnie. panowie, pykniemy tą potyczkę tutaj z boku, o tą, Cześć Tadek, i cześć. potem pójdziemy na zadanie tutaj znowu Ja pierdzielę. pod strefę Ja faktycznie. Pod Już mroku. tam idziemy, wiesz, już Tam też jest lecę. takie. Ja się ino traf w tym bud... To jest kryjówka, może sobie kryjówkę Danek, odkryjemy. To nie Danek, ma kryjówki. czekaj, pójdę po tą owieczkę, bo się zagubiłem. No kurwa, teraz nie wejdę. No Oj, bo kurde, zamiast kurde. poczekać, godą poczekaj. Dobra, Nanek, A. dobra, A nie możesz Nanek. teleportować na nas? Pierdzielę. No właśnie to Nie miałem idzie na mnie powiedzieć. poczekać. Nie idzie teleportować. Siema Tadek, siema. Nie idzie. Idzie. Straciłem się. Gdzie on jest Mm, w ogóle? No to pop. Straciłem się. to co jest? I poczekajcie na mnie moment, chwila, dwie. Ja by też chciał ten sprzęt ogarnąć, a? No, bo mi to troszkę dłużej Ja. trwa. Nie wiem, jaką broń mam wybrać. Jako mas. P416 G3 zmodyfikowano. 6588 ONS. Mike on. A reszta mogę rozmontowywać. Co to robisz? Ty, ale chodź tu, każdy zobaczysz.
Już jednak Właśnie z niego się... Ty, patrz, na się węgiel sypie, popatrz. Poczekaj, bo zawsze mi pada wszystko. No? Weź tak strzel tak z bliska. Kurde, Głowę. skończcie, ja. Jaką? Danek, No, ale ty zaraz węgiel węgiel tracisz. potraca, obejrzysz. I dawaj, i w jedno oczko, i w drugie oczko. O, ja cię kręcę. Oj, oj, oj. Kurde, wali mi tym żółtym. Halo? Tego, za prywatne wiadomości. Halo, gdzie się stało? Dziepsiło się, Kajżeś był. ale już całkiem internet cię dziepsił. Już aż mnie z tego wyczepało. Nic, jutro telefon, rozumiesz? Od K, od Q, od Pi i w ogóle, że za te pieniądze, rozumiesz, to se mogą i w ogóle... No. A tak jest Wyjebać. i od jutra mają mi to naprawić, bo im krew anielsko ich zaleje. No tak się nie robi, rozumiesz? 70 Ile tak zł. płacisz za internet? 300 na Ile tam masz? 30. Trzysta. No i ta cisza teraz. No ty, ja ci powiem, mam kurde 120. No Na ja bym 20 wolał mi to mieć wystarczy. 300 na 60 i też się chyba z nimi będę musiał tak dogadać. Nie będziemy widzieć. I muszą mi coś zrobić z tym internetem albo z tym routerem. To mo śmigać. Powiem im, że chcę w 4. Powiem Tak, im tam, Danek. że chcę w 4K streamować i już. Co wy leżycie? Ale czekajcie moment, ja... Bo ja zaś tego nie zrobił. Wlazł do tego ekwipunku. Zapisało się to w ogóle? Nie. Nie zapisało się. Tu potem rozumiesz, ta broń to muszę wszystko porozmontowywać, nie? To co ci niepotrzebne to wywalić. Właśnie a propos powrotów i tak dalej. Kurwa. No. Czemu tu Quickpol kurwa nie wbija jeszcze do grupy? Było przed chwilą, nie? poczekaj. A tego nie wiem. Czekaj, bo mi Michał pisze, powiem Nankowi, że ma Peterowi i Quickpolowi nawalić pindolem po japach za te kawały. Kto to mówi? No. No, wiewióra do ciebie, że masz nim po Przestań. japach ponapierdalać. A Quickpol nie ma zamiaru do grupy wrócić, Dlaczego? od tego zacznijmy. Czemu? No, powiedział, że nie wróci tyle, bo Michał mówi, że zapraszał go do grupy, powiedział, on nie wróci, chuj, ma to w dupie. Dobrze, no. Jak nie, to nie, no. Trudno. A gdzie za tego Rację. Remo? Jestem na A, górze. kurwa, u góry siedzi klaska. No, bo jeden się klei, czekamy. Czekaj, ja sami no te modyfikacje powciepuję.
Ja. Podciepujesz, tak? Nie wiem, coś tu jakiś Okej. magazynek. Dobra, to coś. Ale to jak jesteśmy tak teraz, a tutaj za ciemno jest. Chodźcie tu chłopaki do światła, to zrobimy z tego, z klina. Chodź, selfie sobie jebiemy, tak, kurwa, tylko telefon... Też to ci wyciągnę. Czekaj, plecak już mogę. Na 17. Do kupy stańmy. Ja do kupy tak stawiam, żeby wszystkich było widać. Oni są... Ej, które jest lepsze? Jak ta siła Audition. mi może umiejętności na razie spaść, czy nie? No tu jest najlepsze, Panowie. gdzie Kamil stoi. Odi, co ty robisz? Odi. Odi, co ty Dodałem robisz? quick do grupy. On leje, aha, myślałem, on tak stanął pod murkiem Audition. na opera, nie? Słyszycie mnie? Ja tylko... No. Co? Nanek, gdzie... Eee, Słyszymy, ja cię słyszę. Siła... Bo jest akurat pozycja fajna. Halo, czekajcie, mogę coś powiedzieć? Nanek, Siła umiejętności, może mi na razie spać na tym 17? Bo mam plecak, co ma 98 PNC. no zostaw tego siłę tego ostatniego weź użyj, bo ma najwięcej. Dobra. Ile masz broni już palnej? roztegował je. No ale tam ten znacznik. Nie wiem. No. Nie wiem, co ty do mnie mówisz. 98 te... 328, 154 i 377 elektroniki. To było dużo elektroniki. A to mi wytrzymałość spadnie. Zdecydowanie, pod I ten co, level. i co? A tu Tak ma tak, testował, czy nie? Nanek ma 329 wytrzymałości, 158 broń palna i 160 elektronika. Dobra pany, to co teraz tak robimy? Audition dodał, a za chwilę, kurde, wyjdzie, sam zobaczysz. Czego? No pisałem, że czegoś mi tu jeszcze brakuje, nie go dodałem. Masakra chyba pisał własnej roboty zrobił. Tadek, kiedy Wormsy? Nie wiem, obejrzymy jak wyjdzie to. Kurde, co ja tu mam wybrać, już jest głupi. Cicho, cicho bądź. To mi to wszystko spadnie. Cicho bądź. Dobra panowie, chodźcie, bo szkoda czasu, naprawdę, jest No właśnie godzina szkoda czasu. pół do 10, a się od No godziny to trzeba było strawy to zrobić praktycznie, można wcześniej. Bo jak ja o północy mam zamiar spać iść. Dobra, ja lecę. A za chwilę Artur będzie No i w ogóle co, tego jakby też nam... robił. No. I się wkurwi. Jeszcze Danek, chwilę, wybrałeś tę czapkę już? bo Artur chciał z nami jeszcze pograć, żeby nie patrzeć. No Gdzie chodźcie, mam iść? chodźcie. Mówcie, gdzie? Oznaczony jest ten O, punkt. tutaj już... Fuck, tu Potyczka. jest już, kurde, zacima. Radio communication intercepted. Oj, oj, oj. Ojej, oj, Masz, podnieś się na tym. Dasz radę? da, Agent on podać. your team is down. Requires assistance. Bliżej, mądry jestem. Dychaj! Ej, to już nam jakoś lepiej idzie. Ach, No bo masz Może. większy level. no nie pomyśl by o No. tym. Nie no, żartuję. A który masz level? No. Nie, to masz 18 już. GTF reinforcements requested. Ty, aż szybko nas dogoniłeś, co tu miałeś? Warning. Incoming hostiles. Na niego Tu miałeś 13 level. chyba. Nie, 12. 13 miałeś? Warning. Hostile Chyba. forces approaching. Albo No, 15. 15 miał. Warning. Explosive 15. device detected. To ja mam 19, tylko masz prawie 20. No, kurde, gościu tępy. Uwaga, gościu idzie. Ty, ale lepiej się nawalasz z tym levelem. Zobaczysz co będzie później. No wiesz, nawalasz nieźle, tylko szkoda, że... No to przyjdź tu. Oj, dźwignij mnie, Nanek. Immediately. Jasne. Dobra, dzięki. O kurde. Dobra, Zdobyłem trofeum lekarz, dziękuję.
Profil. Warning. Ja Hostile pierdzielę, forces sekundy mi approaching. brakło. No chodź Normalnie tu. sekundy mi brakło do... Dobra, dźwignę Warning. go. Improvised explosive device detected. Ty nie jesteś, dlatego nie mogę sobie przypomnieć. Może misja. Dobra, Lepiej. panowie. Lecy. A, A to te miski tym dzięki. podają, no. O. Tego była maja. Ten, a powiedzcie mi... Złoty kutas tam jest. Złoty? O, kutas złoty, a. No bez skojarzeń. Tam granat za chwilę... No właśnie. O kurwa. Warning. Agent. Bym cię Dźwignij. dźwignął, kochanie moje. Podejdę. Bym Masz. cię dźwignął, kochanie moje. A teraz ty. Ja pierdolę. Podnieś mnie. Podnieś mnie. No dziadu, spieprzaj dziadu. Dziękuję ci. Uwaga, znowu zabije nas. Ten wariat głupi. Kurwa mać. Tam. Tu jest u góry jeden. O ty gnojku. Wychyl ten puszczak. Po co? Ja mu granatiren pościłem. Bum. Wychyl się, no. A, wychyl się. Dobra, hej. Dobra, dostał. 800. Jakiś broń zapotrzebny chociaż. Jakiś laserowy wskaźnik. Zaraz będzie broń jakaś. Co tu jeszcze? O, plecy panowie, plecy. Warning. Hostile Które forces plecy? approaching. Tamte. Warning. Explosive device detected. Ale nie no, powiem ci, że O. tak ten ciupa lepiej. No, coś lepiej. Coś dostają w końcu, nie? No. Czy tak na hita nie ściągają, nie? Nie no, Mów za ściągałem. siebie? Oj, oj, Nie, oj, już nie oj, ma, fajną oj, kamizelkę oj, teraz. oj, to jak masz taką piękną kamizelkę. O, ale teraz mnie ściągnął. peszek. O, Stój tutaj, Nanek. Ja. Nanek, zostań, nie ruszaj się. nice. Dobra. Okej, jest. Chłopaki na przodu. Oj, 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 dobra. Chcę kozaka zagrać, ale... Czekaj, Odi. Panowie, nie krępujcie No, się. tylko znowu wyszedł. A ci mówię, kurwa, nic. Co to kurwa strzela? Bo nie Obcy. mówię, no, tam jest. No, No. co się stało? No. Patrzcie na no, dobra, mapkę. idę, no, Dobra. ale powiem ci, że Quickpool trochę wiesz, no, może wrócić do tej grupy, no ale jak nie chcę to nic na siłę, nie? Chyba nic mało. Kurczę. Więcej level. Ja pierdzielę, ale w niego... A, jeszcze nie. Dobra pany, tu jeszcze jest. Tylko tak. Plecak on zajebany. 14 slotów. No ja mam duży No to plecak. szybko. Ale ja do cię tego kręcę, już ile ja w niego nie. tam magazynków władował, to żeście nie widzieli. O kurde, pistolet masz nowy 1238. Zajebisty. No, na chwilkę do bazy. Zaznaczę wam questa. Trzeba podejść, panowie. To 27. O Nie widzę tutaj. nic. A ja chwilkę do bazy. Po co idziesz do bazy? Zostawić graty, bo... Okej. Może to bym się Ustawiamy. przeprowadzę. Trzeba się przenosić,
No, też się przyniosę. Plecak jakiś kupię nowy. No. Co ty to robisz, Nic. To przenosimy się do bazy. Tak, i idziemy za tą misję robić. Na pewno tam Tomek już ją kończył, to się do niego przeniesiemy. No. Jo. O, co tu mogę? Krzary. Dlaczego nie mogę jeszcze? Czego nie mogę, jak mam tyle kasy? Ojoj, to mi się ciepło robi, chyba się to ściepia. Działania w strefie mroku. Co ty chcesz robić w strefie zmroku? Nie, czytam sobie, czy to mi... To jak zwykle będzie. A co mu się zaś wyprawia? A kurde, niechcący sztuchły mikrofon, fajnie tam to będzie wyglądać. Oj, oj, oj. Ała. O, Się zajebał. dobra. Dobra, tam idę. A my jakieś te misje Dobra. robili, czy nie? Poczekaj, tato. No, Masakra, jak ja teraz tak chodzę po tej bazie, jak sobie przypominam, ile tu rzeczy jest do zrobienia. O Boże. Masakra, nie? Ile tu możliwości później. Tych walk, dodatkowych misji. Misji specjalnych też, nie? Aha. Upgrades are all working good. Thanks for helping out, Agent. To. czekaj, bo sobie wszystko do skrytki przenoszę. No. Tak, tu na terminy. Chyba odpoczął. Ajajajajaj. Też nie składa powoli, nie wiem czemu, tak czas. Mm. O! Miałeś kurwa zajebisty plecak, koleś. Nawet nie, ty. Uuu, jaki pancerz. Kuba PS4 zwykłe, nie pro. Dobra, ja mogę iść na zewnątrz. This is great. With this stuff installed, we can really take care of business. You done good, kid. A wy macie wszystkie skrzydła opanowane, czy no ten? Nie, no mi brakuje się Aha. w medycznym 2. Fajnie. Zajebiście, nie? Zdolności. Nie mam tutaj. 28, no to 28 to Talenty. gitarka już. Czekaj. Ja mam... Medycznym ile mogę? A ten jeszcze jeden mocie, czy nie? Gotta love it. Finally getting a facility to Odblokowany. expand our canine unit. This'll help To jest us skrzydło find civilians who techniczne. might be trapped or locate military A staff. ja nie mam, jak to idzie No tak, odblokować? Mamy. A Kaj go Questa mam robisz. zrobić? Quest jest, kurde. No mapę zaczynnego masz, questa. To taka, Aha, no to musicie kurde, mi pomóc. błyskawica.
Nie wiem, czy będzie dzisiaj BF grany. Techniczny. Chłopcy, będziecie w BF-a grać, czy cały czas ino ten? Aha. To gramy. Co chyba Ej, to gramy, pomożecie będziemy mi to grać. zrobić Szkoda. z tym. Nie. Szkoda. Boże. Szkoda. Nie, Quick Pull. Ja dzisiaj gram w tego. Do 24 w tego. Ej, Quickpull, a jak ty chcesz grać w koda, jak Miałeś ten z nim sprzedałeś grać, szkoda, konsola? Bujaj się. Aha, Na dobra. Xboxie będę grał. Xbox. A do ekipy dołączysz do czatu, czy nie? Xbox. Camperinia. A to ja nie wiem, czy my Nie. będę z tobą grać. Nie, bo... Kuźwa... Ale już ci chyba 7 osób zaproszenie wysłało. No to ino starczy kliknąć. No widziałem. Mandy... Aaaa, ty, Techniczne. kurde. Ojojoj, Ale no dobra. dobra. Ty Kamil czaisz, że pierwszy byłem, miałem 3000 punktów. Wyście są w środku jeszcze? No ja wychodzę, idę właśnie od Dyszona widzę. Gdzieś korniszą. Czekaj, co ja tu mogę? Tylko tak włączyłem, przypominałem sobie. Kurwa, ta gra jest kozak, tak jak sobie przypomnę, to koniec, nie? Bajka. Kamil, No. takie respy są podupione w tym kodzie, to się w pale nie mieści. Ja Wiem sobie o otwieram tym. paczkę, nie? A za mną 3 się respi. Ty, tak samo ci węgiel leci z tego, Kuźwa. z głowy. No weź mnie nie molestuj, co? Kurwa. No panie, no jak w to grać, no? Da radę. No Ty, kurtkę widzisz? sobie zmieniłeś. No zmieniłem, bo kurde brzydki byłem. Znaczy byłam. Ty masz ryja zjebanego, Frrr. kurde, kurtka nie pomoże. Ale na mnie Spadaj. może. Ale ta mapa, ta US Army, kurde, jakie to jest badziewne. To. Ty, ogoliłeś się. Najgorsza mapa. Kamil. Na łyso pewnie. Hmm. Łysy z Brazil. Łysy z brazy. Na Ja. mnie? To co? A już wychodzisz. A my się kiedyś Patrzył. śmieliśmy tak z koleginią, się nagoli na łyso, nie? Z Brazylki w ogóle, a to z księdzem jest. Także tego. No. Dobra, panowie, to co? Tą misję robimy? Tą co wam pokazałem przedtem? No. Dawaj to Tak. fabularną. Fabularna. Fabularna. Ej, dajcie mi ta misja, co ja chciał zrobić. Zrobicie ze Czekaj, mną czekaj. ją? To zrobimy A, dzisiaj. Nie, to zrobimy najpierw a moja, potem bo zrobimy ja to. potem mi da do roboty. No nie no. A, no dobra, Jaka ona to jest? Danka, Bo jej nie pyknijmy tą widzę. misję. Jaką opcję? No właśnie nie wiem, musisz ją pokazać, bo ja ją nie pamiętam jak A, No, ona żeby nazywa. mieć a ten... jaką opisałeś? No. Skrzydło blokowane. To chyba ta tutaj zaraz. To chyba ta zaraz tutaj, nie? Gdzie? Na skrzydło? Ty. Na Eee, dyskach techniczne. Techniczne. Kaj to jest? Techniczne. No to jest elektrownia, stacja przekaźników na dachu, elektrownia Warge. No to tam A elektrownia. co ten kolega Ona tak daje tak chyba- ze ściany był, czy coś tak. Tak? Nie wiem, może mam chujowe sławki. A chyba, a to Quick Pull, tak jakbyś nie wiedział, to jest ten Tomek, co mi To sprawił czekaj. ten fajny monitor. Kostnica w metrze, chyba to jest. To ci monitor sprawił, to co? No właśnie A, ten to nic Tomek, nie wiesz, no. aha, tak? Oglądasz mój kanał? A, dzięki. Ci pojechał od razu. Dobra. Tak pan zainteresowany normalnie był. Ale ten dzieciak Ej, był dobry. Haj, No bo haj, ja tu oj. widzę, no nie oglądam wiem, tam Lemiego, nie pisze, że oglądam nigdzie Lemiego. podziękowania dla Tomka czy coś, no. Prezent od widza. Ej, gdzie on spierdolił? A nie, to Dyszon spierdolił. No ja tutaj A tak, do No Gdzie, zobacz, jak zobacz, do mnie? oglądaj No sobie, nie powiedz wiem. mi to wszystko. Na No, Chciałem YouTubie. zobaczyć. To kto wybiera? Ja wybieram tą misję czy ten? Bo ja Nie wiem, zamieszanie kurde. mam, chłopaki. Ej, powiedzcie mi, jaka Tutaj jest ta fajna misja, bo misja. ja jej nie miałem. No. Wejdźcie na mnie wejdźcie tutaj, na No jak jest ta wchodzę, kostnica w wchodzę na metrze. ciebie. To jest... Chodzę To jest na ciebie, twoje- chodzę. Gdzie mam na ciebie? spadajesz. Nawet nie wiem, Kajżyś jest. Może to i lepiej. Nie no. Przenieś się do mnie. Po prostu, na mnie się przenieś. Artur z wami nie gra?
Artur będzie po Artur, Ale robocie. czekaj, ja tej misji nie mam w ogóle zaznaczonej, wiesz? Kostnica wnętrz przenieść. To No to przenieść przenieś się do na tego. nas. I tu masz kostnicę metrze i tu masz ten techniczną. To jest Tak? pierwsze zadanie z technicznej. Szybka Tak, podróż jeszcze do- mam. Tak. Dzisiaj lecę. Dużo Tomek. Marek, a ty do tej roboty No. musisz iść dzisiaj? Ja jestem Tomek, witam. Witam. Jakiś koks jest. Co? Jakiś koks jest. Gdzie ten To nie, no, to tak, że Quickpol uważaj co godasz, bo on ma hopie... Ej, on by mnie To byś no kwiknął i hopie tomata byś ciebie było. No. No. Sama koszulka. Tak. Ale A on proszę ci nie mnie ubliży, ubliżać. on cię Proszę mnie chwali. ubliżać. Ja kiedyś Ej, w panie, Holandii ale jak pracowałem, to mnie dzwonili po 2 dniach, bo powiedzieli, że rękoma pomidory zbieram. A miałem tylko plewić. Kwiatki. Powiedział mi, że mógłby drugie. A wy już atakujecie, a? No, także uważaj. Patrz jakich ja mam kolegów. Powidzę... No. Ja tam widziałem, tylko komentarz podpisałeś do mojej wiadomości, nie? Z Ulemiego. Tak? No. Czekaj, gdzie to było? Że jesteśmy w domu. No. Także widzisz. Ale... To miło. Dziękuję. Nie. A Ja najlepszy, pier- a najlepszy to ci był ten dzieciak, który wpadł, nie? Że ogląda No. Lemiego i jest jego fanem, nie? A Nanek tak. To jeżeli się spróbuje to No. No. Idę do mnie. Ja, wpadnij do mnie. po naszemu. A on po angielsku to godą, nie? Ja. Danek, ten twój Tomek. filmik, ten co... Tak? Nie, No. Musi kurde, Tomek. subskrypcja. Jakie masz słuchawki? Bo masz taki jakby echo. No bo, z tego- kurde, wleź na moja ekipa, obejrzyj sobie od Tomka post, to będziesz wiedział kał nie i przy czym on godo. Jakbyś miał, rozumiesz, 75 cali telewizor, to na pewno by się głos odbijał. Na bank. Aha. Ale ja przecież przez matki gadam chłopaki. Czy nie gadam przez ten? Ale ciebie tak słychać takie echo, jakbyś miał Nie, mikrofon on ma strasznie taki oddalony od pokój, buzi, panowie. byś miał nic w pokoju. To czekajcie, ja może zmienię sławki. Dobra, chwila. Ale nie, Oj, No, Boże, i wy synek muszę fajnie się grał. zmieniać. Przyszedł Quickpol, zaś larmo robi. My się zdążyliśmy przyzwyczaić, a... wiecie, nawet już wszystkich rozstawiam po ścianach, to wszystkich. Czekaj, jak my cię za ten, rozumiesz, za ten żarcik my cię rozstawiamy po ścianie, obejrzysz. Ja pisałem do Petera wcześniej, ja pisałem kilka dni temu, piszę do Petera. No oni przyjedziemy. potem Nie, no przyjadą. czekaj. W górach będzie spotkanie, to ty obejrzyj co w nocy się stanie. A jak będziesz miał... Halo, słyszycie mnie? w końcu? Tak, słyszymy cię, Halo, Tomek. halo. Dobra, spoko. Mhm. Co lepiej Teraz słychać lepiej teraz? No to jest lepiej, no. Chyba nie lepiej jest. No lepiej, lepiej. Dobra. Widzisz? Dobra, to atakujmy tą kostnicę w meczu. No. Tak. Nanek, Nie możesz? mogę być przy... Nie, Masz nie mogę zaznaczone? tego zrobić, wy to Widzisz? musicie zrobić. Poziom. No nie no, weź Czekaj, Nanek ty tam- do środka, Dobra. chodź. I będzie misja. No to No chodź. to chodź. Nie. A nie. No zróbcie, nie ktoś będzie. jest przywódcą. Poczekaj, Ty, a w Dada. ogóle sobie włączyłeś sobie ten komputer Nie. tam u siebie? Nanek chyba se... Dobra, wchodzimy, otwarta, wchodzimy, dobra, działa już. Czekajcie, mnie teraz chyba wyrzuciło od was. Sarah was using the site at Nie, the jest vast jeszcze. grave, which explains why the cleaners have O targeted jest it. teraz, no. Avoid Chodź, no. contact if possible, but do what you have to do to make sure Rhodes gets us the juice. Oj, oj, oj. That is, if he's Na still kim Ej, alive. to ile to jest osób, Kamil? Co? Locating Ten arsenal. domek tam jest. Target acquired. Ale to trzeba rezerwować już tak naprawdę, bo to... A jak być ten, pamiętajcie, jedno miejsce będziecie mieli. A, na podłodze dla ciebie, no Nie na podłodze, bo mnie po prostu nie będzie. Nie, moja na pewno nie puści. Moja mnie nie puści. Jak nie będzie? Chyba cię A posrało. cię nie puści, dawaj ją na Nie streama i... wkurwaj. Powiem ci Dobra. tak. Słuchaj, ja już z moimi rodzicami tak załatwiłem, że mnie puszczają. A ciebie Słuchaj, nie. jakbyś widział moja kobieta, jakbyś wiedział, że ona jest ze Śląska, to byś nie miał takich tekstów. Jakby cię przycisnęła do O, ściany. Śląskie Ona by cię, dziołki, rozumiesz, to są nuder kulą zabiła. Siatkę ze Śląska, masa. Wszyscy...
Czyli Nanek tańczysz Nie, jak... nie narażą się. Kurde, przyzwyczajenie. A to jest już różnica. Nanek. A, dzięki Tadek, dzięki. Ej, już mam 20 level. Czemu? No. Kurde. Dobrze mówiłeś, że masz 20 level. Kto ma 20 level? Hostiles inbound on your position. Czekaj, Odi. Ała! Pedały idą. Nie o. Jest! Mi Co, tarczami, go- kurwa, pierdzielnymi. Poczekaj, Odi. Tutaj wysiadł snajper. Tak? Ej, Nanek. To dlaczego tego filmiku prezentuje Nie rozumiem cię. He's got the skills we need. Jeszcze raz. Właśnie. Eccentric. No mi na Facebooku tam nigdzie nie widziałem tego filmiku. No widzisz, bo nie jesteś na grupie, ja to udostępnię na grupie, tam na tym czacie. A dlaczego W ekipie nie Nanka. ale nie udostępnił? No nie no, spoko, Quickfall. Jakbyś był, to byś wiedział. O, siema wiewiór. Witam cię. O, żeż ty kurwa. Kaś ty jest. Przyjmij mnie. Nie, dobra, no i się tam... Uważaj, bo masz Firemana ze zadku. Fire'mana. Ale teraz na pewno te szmaty tak padają, kurde. No powiem ci, że lepiej, ale jeszcze mi kurde... No strzała... No jeszcze ciepnie, mają te nie? czachy trupie, nie? Jeszcze mają. Czekaj, ty jeszcze masz czachy na Ja nich? też. 20? Mama. Bo oni są na 25, wiesz? Ale... Tak, to A pingwinów znasz, Quickful? Kogo? Pingwin skład, czy A, jakoś dobra, tak. udało się. No kojarzę, no Tam gdzie jest Jukens. No wiem, ale to tam oni tam... Dziukensa to nie lubię, bo... Tam We have intel nawet that there are multiple Yoshi się od cleaner nich, wiesz teams co, on site. izoluje, bo Mam oni tam... telefon. Dobry. O, tu, Dobry wszystkim. O, siema, ten i w ogóle wiesz, taka spina jest. Co u No, ciebie mi się słychać? podoba. Opowiadaj, panie. Cały czas Quickfall. A, to hopie, kurde, to teraz żeś ty, to jest drogo rzecz, rozumiesz? Quickpola mieć w znajomych. Wali, Tomek, Ty, Grucha, ty coś grasz? Co? Ty grasz coś w ogóle, czy tak sobie siedzisz? Tak sobie Coś się to zadaje. Ej, to jest jakoś strefa skażona, panowie. no bo tu węgiel sprowadzali w No nas. właśnie patrzą. Dobra, spadam, bo widzę, że Michał jest sonny, ja nic nie gram. To... No, na razie. This project was intended as an extension of the subway system. They didn't get to finish it before the dollar flu hit. Ojej, Then kurde, ale again, ten construction in New spoko. York Gram to always chyba runs on 10 its own raz. schedule. No to który ty masz poziom, że to 10 raz grosz? Power relay. Trzecie konto mam, z kolegą kilka razy powtarzałem, wiesz? Ej, to może być otwarte trzecie konto, kaj masz większą postać i będą się lepiej grało. Nie kurwa. Coś ty to zrobił? Whoever just turned on the lights. A szczerze, na tamtym koncie mam 25 level, mógłbym, ale dobra. This is Faye Lau patching in. We have help on the way, Road. Whoever's down here, head for the Oj. Mogłem secondary tego relay room. Auditiona And when you see the pogrindować, ale... Readings Aż indicate tutaj this na area. Ej, o filtra jakiegoś 01 nie mam, nie wiem co ja mu Nie, zrobić. nie, ja podać nie jeden. Jak filtra nie masz? A na Ja? ryju masz. Filtr masz założony. No, kupuj koda, No. będziemy grać, być tak fajnie. No, Chodź na next, screena sobie jebniemy. Chodź Odi. Ja tylko tak, tak. Tak się ustawić, żeby czekajcie. O, prawie, nie. Kamil, No dobra. o, tak jest dobro. Czekaj, raz, dwa, Perfekcyjnie. trzy. Z ekranu, kozak. Fajnie. Gdzie się idzie na grupę. Za pozwoleniem ekipy. czekaj tam. Nie ma problemu. Kurwa, A gdzie jest kapitan? Tutaj jest. internety Panie na Odi. telefonie nie działają. Kapitan Proszę prowadzić. tutaj jest, kapitan tutaj jest. Zabrano prośbę o dodanie do znajomych. Kurde, już się wszyscy pytają, jaki model, co to może za 4K? A żaden nie zauważył, że tam było 4 a nie 4K. No. Ja zauważyłem, dlatego już się nie pytam. Oni są mocni. Nie wiem, czy to jest istotne. O, Biorę.
Dobra. A powiedzcie mi lepiej jak ten. Jak to Call of Duty nowe, bo tak słyszałem różne opinie na ten Powiem ci, temat. że No. te serwery, no to Groź tak na działają, przykład z kimś. Jak zagrasz Ale coś sam, tego to mogę przejść. do tego. czekaj Nanek, bo ja mam więcej... No powiedz, no w końcu twój stream, no. Świetne doświadczenia. Sorry, Nanek. Jak grasz samemu, to jest jeszcze okej, ale wyszukuję graczy, którzy są jakby najbliżej ciebie, nie? A jak grasz na przykład w kilka osób, to już jest tragedia. I czasem czekasz w sztabie na przykład godzinę i gry ci nie znajdzie. I ci znajdzie jedną A jak ci osobę. znajdzie, no to pogracie 20 nie jest minut. tak. Siema, Siema, Hubert. Hubert, cześć, witam was. Nie, bo Piątek pytam gramy? się o to, bo Jak Bo- się bo- gra, to jest ogląda- okej. Ogląda ten z mecz tą tego. kampanię słyszałem, że bardzo fajna, ale z tymi Kampania właśnie jest online super. to do tego się tak... Nie wiem, może tego Battlefronta kupię, ale z Battlefrontem też poczekam, bo to tak jest, że się wszyscy jarają, a później się okaże, Nie, że... no jarają. Nie ma problemu. Poczekaj, Ja porozmawiaj. Jakie larmo. Nie, Janek, pogadaj ze swoim bratem po prostu. To ci powie, o co chodzi w tym Battlefroncie. Filip ci wszystko wytłumaczy i poza tym ja też kupuję. Ja, wy wszyscy No, ja też kupujcie, kupuję. ja, kupujcie wszyscy. A jak ja przed premierą zamawiał, toście jest znany głupi, nie kupuj tego, kup co innego. Jest. A ja powiem Danek- ci tak. Ja nie kupię nigdy, bo jak ja kupię, to ty przestaniesz grać. Ja idę z remasterem. Ty, Hubert, z jakiegoś Overwatcha coś grasz? Wiesz co, pograłbym, ale już sam z Peterem żeśmy się umówili, że zaraz wbije i będzie w Battlefieldzie. Będziemy Że szukać. idę na Battlefield, okej? Okej. Kurde, wszyscy tego Battlefielda cisną, a pewnie ja To kupię, jest to wszyscy więcej jak przestaną w to pewne. grać i przeniosą na Battlefronta. Wiesz co, ja już mam 120 Oj, ej, Powiem ci kobiety. Tak, nie jesteśmy Ale mną, więc o to Quick się nie ma. Zresztą tam niezły Panowie, numer dźwignijcie zrobili. mnie. No, ale śmig Tak, jak pedał stoi. Słuchaj, Quick Paul, pamiętaj, pojedziesz z nami w góry, to zobaczysz co się robi z takimi żartownisiami. Fajne góry. No, Tomek, chłopcy się tam organizują, wiesz, z ekipy zryw. Ale Taką wiecie, co bliższą było grupa najlepsze? taką już. Że ja to No. sam chciałem zrobić, nie? I tak, i przytem tam pisze tam do niektórych, że sprzedaje konsolę i w ogóle, a Peter do mnie pisze, że coś tam, co ty robisz, nie? Że jak nie masz konsoli, to mi wyślę swoją, coś tam. A ja piszę do Petera, weź się uspokój. Ale widzisz jaki Peter jest? A dobry plan, dobry rzecz. No. Tak. A zamiast A ja ja poczekać takie jeszcze były. ze 2 dni, wiesz, już zrobić Danek, coś włóż tego, to że wtórkę już, wiesz, tutaj. Danek, Co? Aha, sorry. odpalić Xboxa, wiesz, posiedzieć na tym Xboxie przez kilka dni i dopiero potem wyciąć numer, że wrzucić filmik z PlayStation i wiesz. ale to Nie, ja słuchaj, już jest, chciałem to ale, anulować wszystko w piątek, a Peter, nie, jeszcze ich pomęczymy. ja ci powiem tak, ale to ci Peter mówię, Peter, kup Xboxa, nakręć unboxing, a później chuja jeszcze ludzi bardzo Tak. nie? Tak. O kurwa, pedały. O Padłem. Boże. Czemu ja tak szybko padam? Ja się tylko domyśliłem, czemu przechodzicie na Xboxa, ale A Peter, ja gadam z Peterem, Peter mówi, dobra, robimy jaja. No. Będą dymy. Prawie przez was ekipa się rozwaliła. I były dymy. Tak. kuźwa, ale do dupy Nie. nasi grają. No jak Tomek, podnieś Peter, no. Peter powiedział tak, widać. jak ekipa jest warta, to przetrwa. Quick pull, ja już chciałem pożyczyć Ale tam na od razu Xboxa. Aaron i wszyscy inni zaczęli pisać, że ekipa tak czy siak dalej istnieje i w No, ogóle, już nie godą co do mnie pisali pewni ludzie. Ale Coś dobra, tam- reanimujesz? No, Nanek, wiesz jak, Ja. będziemy trzymać ten... Dźwigniesz ta grupa, nie dej się... A idź, no. Ale nie, Nic nie zostało. ale nie, no, ale nie, ale jeżeli chodzi o Dobra, Nanka, to jestem. mam. O, zapiszony dźwignij mnie, pomysł, kurde. tak. Ale teraz zapiszony mam pomysł, jeżeli chodzi o Nanka. Dostałem ładnie... Jest. Idą. Kurwa, wysoka. Ty, a ty jesteś pewien, że się umówiłeś z nim, Hubert? Bo on To. gra w ten, Gran Turismo. Tak, nie Petera jeszcze, Peter. już wbije za 15 minut, pisał na tym, na Facebooku. W grupie.
Zdychaj ty cholero. Coś zjem. Ja tam ci odjeżdżam napisałem, tam zdjęcie cieszę się. Zaraz zobaczę, bo... Uciekać? Ale wiesz, Janek, wbić raport 15 minut jest pół godziny. No tak, tak. No. Ej, 3 pany, godziny ja ale się ma pierdzielę, pan 22. Ej, fajnie się gro, ej, kończymy to. Ja pierdzielę. Ej, ja do roboty muszę iść. Serio, że się wiedział, że to prawda? No powiedz, że nie. Ja już nie rozgodą, że miał jak biegunka. I co było? No nic no, dostał jak tabletka i musiał iść do roboty. Nie, żartuję. I co teraz? Kajmometra iść. Tu fajnie, nie? No, bo ty Janek jak zwykle Powiedz, offline. że musiałeś misję dokończyć. No. Ratowanie świata akurat. Bo bez tego koledzy by nie przetrwali na tej... To ty Janek bez Nie, no dobra, PS spoko. możesz grać, nie? Ja? Online. No? No właśnie, to jest dziwne, bo ja tego PS Plusa już nie mam od ponad 2 Ale miesięcy. wiesz co ci Ja powiem, we ja się wszystko teraz mogę z grać online. Filipem żeśmy się domyślili. Ty chyba masz Filipa konto i z Filipa konta ci ciągnie. Tak, Aha, no bo ja dałem jego konto jako główne i faktycznie. No, Spoko. z Filipem żeśmy ostatnio gadali i Filip powiedział, że dziadyga Janek mi chyba z konta ciągnie plusa. Okej, to mogę FIFA Pointsy kupować, nie? Tylko na FIFA całe konto. Ej, powiem wam, że ten magazynek mi się strasznie zastanawiałem, schodzi. czemu mi to działa, no to... Ja też się zacząłem zastanawiać, mówię, kurwa, jak to Schodzi, Janek schodzi, no. może grać bez, a ja muszę płacić, no to jest kurwa, nie? No ale to ja mu więcej kasy za to nie bierze chyba, nie? Nie. No właśnie, Nie, nie spoko. bierze. Znaczy ja nie mam Macie tego apteczkę? Ja się z kolegą raz miesiąc ja kupuję wtedy, kiedy są lepsze gry. A ja mu O ty daję dziadu. te indyki. A ja mam opłacone na 1,5 roku do przodu. Ja jak kupowałem PlayStation miałem na 2 lata. No się skończył. No. Za Fiko? Dostałeś? Tak. Tak, Patriko dostał. On bo za bozna robi i wy to wszystko łykocie. No, jak quickball. Ja już mu w nic nie uwierza. Powie mi, odwróć się, ktoś za tobą tam szylo. Nie uwierza. Ja też. A to w łeb. Boże, jak naprawdę Trudno. będę strzelał. Wy quickball podnieś, No. podnieś quickball. Nie, wiesz tak, Ja? Dźwignij mnie. No, ja cię da dźwigą w tych górach, obejrzysz. Zastanawiam się. chcę to zobaczyć. Weź chcę to zobaczyć dalej. A jakich górach wy mówicie? Wy mówicie o tym pomyśle całym tam, co dopiero ma być, czy to już jakoś na najbliższe Tak. terminy kombinujecie? Nie no, na lipiec. No, na 21 na moje urodziny. Ale... Jaki cwaniak, patrz ty. No Moje to są wy. 10 do kurwy nędzy. To siedzimy do 6 sierpnia w takim razie do Moje moich. już były niestety, więc... Co wy tak kurwa wszyscy z tych wakacji? O. Mam Nie urodziny, wakacje. Ja też mam No. wakacje i co? Ej, no długo to zobaczymy. jeszcze, bo ja kurczę. Ja na Nie przykład tego, będę... tylko wszyscy w wakacje. Ja nie wiem, czy ja będę mógł się tam dostać w jakikolwiek sposób, także... O. Fajnie se idziesz. O kurwa, pedały. Wiesz, to się... Ja już sobie zbieram na bilet na pociąg. Chodź sam do mnie. Kurwa. Tu widzę, no to jak pamiętam. Co on tam piszą, tak? Oj, Co to mam? Prezesów. Boże, Boże, Dobra, Boże. dobra, podnoszę to. Kulku. Czekaj. Czekaj. Było buzie. A dałeś ty subskrypcję? Ej, tu możesz iść, kaj ty idziesz. No idę, dźwigę to. Kamil, pamiętasz to Wiecie? ten Co? jakby to ostatnio gierę z tymi paczkami. No, Nagrałem to. co ty gadasz? Tam się działo. O ja też leżę. pierdzielę. Czekaj, na górę idę. No. Jebną mnie z tego, z siekiery. No jeszcze mnie dobił z siekiery. Scelę? Ja cię kręcę, pany od... Mówię jeden. Tomek, Plecy pomóż moż, nam, Tomek. załatw go. Jestem.
Konrad, bo Kurwa, padniesz. czekaj, Martwimy się o czekaj, ciebie. dobra. Musicie chwilę chłopaki odczekać, bo Ja. to... Tak. To Max sobie No. da, ja wierzę w niego. O, ale mi Mi zostało jakieś 20 sekund na reanimację. Minut. Raz, dwa, trzy, cztery. Podniósł się. Kurwa, to Podniósł się. Anowir też kusi. 5, kurwa, Ej! kusi, 4, cholera. 3, 2, Nie dokończyłeś u mnie. Jak poznikali. A, Dźwig na was. teraz se możesz. Dźwigna. No bo brakło ci tam kilka sekund, żebyś mnie dźwignął. No ale to No, jesteście i tak na dole, nie? Aha, Sony zapowiada PlayStation Plus Open Weekend, fajnie. no. Open weekend. Będzie czarny piątek, to zrobię tam minus 50%. No, 17 ma być promocja już. 17 dla abonentów PlayStation Plus, a 21 dla zwykłych biedaczy. no i co tam niby fajnego będzie? Kurde, dźwignij mnie. Powiedzcie mi, Premium do BF-a. a Jebnie. jakby mój brat kupił na przykład Battlefielda w PlayStation Store, to ja bym mógł w to grać wtedy? Tak. Oczywiście. No a Pobierasz- on nie kupił płytę, nie? Ale Nie chłopaki, wiem. Jak to się stało? Ej, Ja pierdzielę. Filip, Kurczę, ej, dźwignijcie mnie, bo zaraz muszę iść do roboty. Filip tak jak Peter, jest zwolennikiem płyt, a nie też. No wiem. Dobra. Tego w ogóle Ja jest- zobaczę, może na jakiejś promocji to złapię i ten, bo ja nie mam żadnej takiej gierki, Teraz wszyscy na grają Black albo w Friday, Battlefielda na Black albo coś. Friday, Dzięki. Patrzcie chyba Teraz wygrawał, Janek na nie? Black Friday patrz. No bo szybko, może być- uwijej się. Uwijej się, bo mi dużo nie zostało. No właśnie. To nawet z premium możesz za dobrą cenę tą rewolucję całą No, premium? wytegować. No, rewolucję Battlefielda. Na Black Friday Reanimacja. może być dobra cena za to. A jak tam zadowolony coś Hubert, że będzie tego? Kampania dodatkowa do Battlefronta Lena? Ale wiecie, czytałem, że z masy będzie jakichś mikropierdolonych transakcji, że tak powiem. A pierdolą jak potłuczeni, kurwa. Bo nie mają ma o czym. być. To tak samo jak pierdzielą o Kubicy, że już wraca do formuły. No, a bo to tak samo jak Quickpull odchodzi ze zrywu, nie? No, No. Nanek wyjaśnił wszystkim. Bo kurwa, wszyscy się dobierają do amunicji, ja nie mogę. Do amunicji. Do czego? Na co tak i tak nie szylosz? Kurde. Po co komu dziś wczorajsze piwo? Chcieli zalegalizować marihuanę. Góra to dobra pozycja. Co, jeszcze się tu będziemy strzelać? Ja cię kręcę. Ej, kurde. Ej, ile to po twoje muszę do roboty iść? Zanim Peter wejdzie na A na 10 minut. Nanek, słyszałem, że ma być ciepła zima, A ja tyle muszę węgla iść. nie trzeba, także nic. O, To musisz. cóż tak. A, Na duży harmider był i chyba dlatego nie mógł się skupić. Po całym jest dotąd. I tak. Czekaj, Odi. Janek, grasz coś za Overwatcha? Widzę, że się na no Petera gram nie właśnie. No, to możemy zagrać, bo widzę, że się na Petera nie To doczekam. czekaj, skończę tą rundę, jeszcze tylko dzwonię, bo mama do mnie dzwoniła. No spoko. Pozdrów ją ode mnie. Sam do domu, zacząłem rundę i telefon od mamy momentalnie, nie? Patrz, mnie pograli, nie wiem. Powiem ci tak, ja odpalałem tylko konsolę i mam telefon. Gdzie prawa? Kamil? Czekaj, bo... Kurde, w telefon się patrzyłem. Kurwa, nie ten A guzik. powiem ci, Hubert, ostatnio gram same gry Torbjornem, czy w ataku, czy w obronie, wszystko wygrywam, co gram Torbjornem. Tak, tylko nie Często graj mam tam zagrania meczu. Bjornem cały czas, bo podobno bana można dostać. Tak? Czemu? Zagranie cały czas tą samą postacią, na każdym No meczu. co tym złego? No, Blizzard widocznie wiesz, uważa, że wiesz. Jak będziesz cały czas grać jedną postacią, Za co? na To jakieś bana głupie. A, Czy zmienia mnie często? Dobra, czekaj. Na chwilę, Pływam, tak? gram. O. I streamam. zaraz. Peter nie ta impreza, ale możemy... Cześć, Peter. możemy się przenieść. Dzięki za wkrętka. Witam. Imprezę. I co to? Żeś skręta zrobił, ja Ej, wtedy... Czy Peter powie, Ja, my tu są na Tu na górze. górze, a ja mówię, takiego kurwa, stracha wyjście. to nikt nie napędzi. Dobra, to idziemy do... Weź Hubert inną. A to Quickball tam zrobił, tam jest Kijów i reszta. jaki kijów, beton. Tak.
się kurde jeszcze nie nauczyłeś? I też się czasami zmieni. No zdychaj, no ileż można, kurde. Chyba na wiadomość nie mogę w ogóle oglądać. Jeszcze coś tam jest. O. Ty uważaj, bo gość siekierą. Jogo zaś musiał załatwić pan. Ja Czekaj, pierdolę. No, Uciekaj! Uciekaj, Nanek! Uciekaj! Oni już poszli na tego, na Battlefielda. Nie trafiam w niego? O, faktycznie, trzeba przytrzymać i reanimować apteczkę się. macie? No. No, a moja apteczka nie wymaga taki mały bonusik do życia. Oj, brakło mi tych granatów. Oj, czuję, że będzie pierwszy level padł. Jeszcze mam połowę. No zdychaj, cholero, ty jedna, ty no. Kurde, rzućcie mu tam granat. Padł. Kuba, siema, cześć, witam. We don't have anyone else on A gdzie site. Bosik? Zaraz wyjdzie. Ej, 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 No, ja zaczynam ten, co, grać. I ten Pils, patrz. Kto? Co, na co? kurczę. A i ten Pils, kurde, stoi tam w oknie Jezu. z Watch Dogsa 1. Co tam stoi w oknie? Ale jaja. No, Aiden Pierce, Kaj, kurde, w jakim z Watch Dogsa oknie? 1. Aiden. No Aiden. No kurwa, Jaki w oknie, szybie? Szybę, ślepy? Kurde, leża na ziemi. Jesteś naprawdę. Ty może być tak się Leży, interesował on tylko się rusza. współgraczami, a nie tam jakieś pierdoły w szybach oglądał. Ci kurwa dam pierdoły. Ty No. szybciej, bo Nanek musi do roboty zaraz iść. Kurde, chodź tu, Kamil. No to dźwignę go wtedy w robocie. Ty, Nanek, to ty byś te w ogóle. Jak to ma Elastyczny, jak w McDonaldzie. Nie. Kogo mam szybciej dźwignąć? O ty świnio. Odniesiona. No bo mam utratę przytomności już. Jak Dobra, zajebał zaproszę do biura. pomponem, kurwa, w ziemię. Jak Dźwigaj. Jak to wyglądało? No. Pompon, kurwa, jeba. Ale jeszcze oddycha kurwa, nie? To jest fajnie A to jest Kuba, aha, no to już wszystko wiemy. Ale chłopaki, fanty jakieś tu mam. No idę. Kaj idziesz i Idę, bo cofnij skarbnik się, do siebie. moje fanty. No, Kurde. Spadaj. Cześć. Siema wszystkim. Siema. Masz drugie. Nanek, ja mam dla ciebie zadanie. Kamilowi czapka zostanie. Takie bojowe zadanie bardzo. I kurde, jak nas tak zrobili w jajo Quickful z Peterem, to my No. zeszliśmy wnet na zawał, nie? To chyba To żeby więcej takich żarcików nie robili, to musisz im nałoić. Ja się penisem takie pod rzeczy pawa. nie bawię, wiesz? Stwierdzą, że jest ciepły albo coś i co. Ja nawet takiego hardcora. No to ja mu lepszy Który się tego pomysł, podejmie. wiesz? Pokażemy im inne miejsce. Kaj mieli ten. Jechać w góry, wiesz? Inny domek. Ej, chodź! O, Lemiego zdjąłem. A gdzie jest Zolbi? A na zewnątrz jeszcze. Jedziesz? Idę. Spoko. To już koniec misji. I co to, teraz wyjeżdżamy, ja? Tak, właśnie... Akurat wyjeżdżamy właśnie, widzisz? takim czym nie wyjeżdżamy, wiesz? Jakbyś zobaczył czym się wyjeżdża, to byś był posrany. O. Już nie wszedł na to, kurwa. Tak. Byłem w Ej, kopalni Nanek, soli, wyjeżdżam. weź zrób kiedyś Ja, vloga, na jak pewno ten, mi jak tam- pozwolą, jak tam na na dole bank. jest, jak w ogóle. Looks like the power grid's a lot more Nie da stable. się? Thanks to you, we're back in business. O, jakoś Rose broń. is already on his way back in. Serio? No nie dostaliśmy dużo ekspakami, to I'll to. see you when No you get właśnie here. widzę. A ja kurwa. zdobył Myśmy to misję trofeum. już robili. Dobra, Nanek.
Karabin żegna- do udostępnienia mam. Karabin. To żegnamy Nanka. Żeby Ej, mu tak co nie spokojnie będziecie mieli zrobił. 50 levelu jak przyjdę. No, nie, i no, będziemy te zaś moje misje robić, żeby ją miał. Tak? Ty właśnie, Nanek, bo tak właściwie to ja też Ale mam. wiesz, No, to to cię będziemy dobra. we trzech boostować już, nie? Co mówisz, masakra? Że też mam debil. Super, chcesz se kupić? Zajebisto gra. O Boże, Nanek. A ja dostałem za friko i boom, bitch. I to nie od mamy. Od taty. Do taty. Nie. Nie wiem jakim cudem, ale mam za darmo na koncie, nie? Po prostu. Dobra, ja ładuję szybko podróż. I sobie w każdej chwili mogę odpalić. Mordę dostać. To? Adresy mawiają. Dobra, to co panowie, robimy tą misję, co przedtem chcieliśmy robić? Tą taką tam na początku. I o tą. Tą. A, to jest... Ten, ja może A, wiem, konsola i streama zostawia jak puszczonego, chwilę, to tam wam się wiesz, będzie no, fajnie grało, a ja idę do roboty. udostępnić tego. Dobra. Krumy kamery. To tam Tak wszystkich jest. widzów przekieruj do mnie. Ej. Odia, jaka to misja jest, bo ja nie mam jej na mapie. Czekaj, już Kurde, ci wkurza mówię. mnie to, że w tym miejscu nie idzie biegać. To jest misja... Grand Dobra, to ja się Central przerzucę na Station. chwilę do tego. Przerzucę się tam do Huberta, Ja, pozdrów, się chłopcy. dowiem co oni robią w końcu. Lemmy grał w BF-a, bo dopiero go zabiłem. Okej. No. Dobra, to ja spadam. To tam się No, teleportuj, nie, panie. Tomek, my na ciebie się teleportujemy. But you got me out of a jam there, so thanks. I know you want more from me than just warm fuzzies. Dobra. Save my soul. Mam Like go. getting this Dzięki. shithole up to Za par. późno. Ale No dzięki. government standard, I see. Nice to see they're still keeping the bar low enough that even roaches No. can Znanek right w over. bazie jesteś? You want quality? Misję. You go private. That's what I learned in Basra. Dobra, teleportuję Bo się i tak do- zaraz uciekł, nie? See, you can't just live on farts and good intentions. Power, Ja też dokończę ten mecz i się zmywam. all the bells and whistles. Ja nawet nie I wiem, bet od you're the czego first te one to przerwy nie try it. A Tomek, jutro jak kończysz I know pracę, a o bunch of której? you people went missing when the shit hit the fan. Zobaczymy, zróbmy tą No, misję, 15. później. About that myself. A nie wiem, tak myślałem, żeby też zagrać gdzieś w kole Tak, jeżeli 18. chodzi o jutro, Poke around a bit. See what No you can find jasne. out. Ja Maybe ci the powiem, virus. jestem bardzo chętny, bo widzę i chłopaki No. też są naprawdę sympatyczni Ja bym- i fajnie wszystko gra. ja bym kurde No, jutro... nie, to jest mój widz, wpadaj. No. It's happened before. To zapraszam do mnie. Zobaczymy. Link do kanału tam może masz, Nanka, ale You know, jak they say nie, a to tam pessimist wpisz is a sobie disillusioned wyszukiwarkę romantic. Masakra 27 aktualnie jestem na żywo. Whoever said that's a fucking asshole. Polecam. I'll let you know which shit to look Nie, up. no w porządku. Careful, this fucking city doesn't want you to. Witamy kurde u nas w naszym gronie, hopie. Beaver, To jest jakieś metro. Beaver, 20 Czekam na naszego tanka. słyszysz? Co? Ja. A na gra? Słyszysz? Nie gra. Znaczy się. Ty se- A, bo zresztą ci nie godą, no. Yeah. Bye. To Nanek, zagraj jeszcze ostatnią misję. Nanek, za nami. olej tą robotę, chodź, zostań. No już lecę. Chodź zagraj jeszcze ostatnią misję. Nie mogę. No dobra. Naprawdę. O kurwa. On musi zarabiać. Lewa strona. Do ta jego Lewa. zostawi. Jak tu kurde Nanka nie kochać? Naprawdę, to jest Nanek, to jest kurde To nie wielki idzie, koleś. no. To jest tak... Ej, bo wszyscy pomyślą, że jesteście ciepli. Oczywiście. Ej, co wybrać? System ogrzewczy czy stała łączność? Stała łączność chyba, nie? System grzewczy. Ty już ciepły jesteś, więc po co ci system grzewczy? Dobra. Dźwigam się sam? Dźwigam się, dobra. About time. Now we got a proper Jezus, control. no Dobra, to- dobra, to- wiesz, podnoś się sam. No czekaj, mam tu swoją tą Ale torbę. ja ci pomogę, kurwa, no. No, swoją torbę. Ja ci pomogę. Trzymaj się, Ginter, cześć. Lara. Ja ci pomogę z twoją torbą, ja ci pomogę. Ej no, Kamil, wiem, że ty pomostu nie chcesz, ale bez przesady, kurde, nie? Wszystko ma swoją granicę, nawet życzliwość, nie? No. To tak, nie wiem, tydzień temu była taka bajera, przychodzi tam taka klientka do nas do pracy tam na przerwę i mówi, ja mówię do kumpla,
No ty, no weź zrób miejsca, on. Ty, to weź przesuń tą torbę i siadaj. On ma torbę, tą plecak tam na torbie, na krześle, nie? Weź mnie kurwa zrób miejsca, on. Ty, to przesuń torbę i siadaj, Spoko, nie? Kuba, Torba na wbija bok i tam. siadaj. Ja to jutro tam najwyżej wbija. wbija. Zostaw tam pod filmikiem jakiś komentarz z linkiem, to tam wbija do ciebie. Kogo? Kuba z... No to chyba Kamil mi dźwignie. Bamboya, No czekaj, jak dobrze dobra, myślę. dzięki. Dobra. Dobra, ja muszę teraz postrzelać, to będziemy mieli spokój. Alert. Intercepting radio Jakby transmission. teraz wyjść jakoś level nie padnie, to się kurde. No, Ej, a widzicie, praktycznie prawie widzicie te 21 rzeczy, co mi dają, czy nie? Widzisz to tutaj, ten plecak teraz? Nie widzimy To ja go wezmę i wam go dam, pa. Teraz pyk. Teraz mogę go... No bo coś gadaliście, że coś tam dało, to że jeszcze przyleciał na chwilę. No dobra, ej. A nie, co to było? To była... To jest ten... Trzymaj się. Tłumik. Tłumik, tylko... A, przyjdą się. Ja, mi się przyjdą. Ale się przyda. Nanek... To ja ci będę Nanek do skrzynki twojej dawał, to tam gdzieś, nie? Ty, Nanek, czekaj, Nie załóż chcę. sobie kaszkietówkę. Nie wiesz, wyglądał jak na realu normalnie. O, Lemik leży. Dobra, nic pany, Jobda uciekł. No, No dobra. No, trzymaj się. ja zawsze. Pamiętaj o torbie tylko. To dawaj Weź go, tam daj go, nagraj, nie podam. Nie mogę, nagraj jest jakiegoś zakazane. vloga. No, nie da rady, wiesz? No. No. Ja wiem, że wam mnie szkoda, ale... Czekaj, to chociaż się... No. Pożegnajmy się przynajmniej, co mówię, że to... Czekajcie, to muszę im na strumyku, jeszcze raz. Patrz, Czekaj, nie, bo ja granaty akurat wybierał. To też nie? Jak to było? książek w Strzałka na dół, na sam dół. Teraz... Nara. Jaka ekipa? Nara. Nara. Jaki rzut, no, nara. Okej. Na razie. Nie zapomnij torby, nara. Nanek, tylko Ja. uważaj tam. A wy na dole, nie? Bo- różaniec i opie w kółko jadymy. Jak kurde za nisko zejdziesz, to wiesz, tak za głęboko w tą ziemię, w kurde, Nie bój się, jedziesz, nie bój to się. będzie ciężko. No ale to już kurde. Nie w takiej No, dziury fajnie się grało, sobie fajnie się udało, grało. nie? Trzymajcie się. Nanek już nie w takie dziury Dobra, wjeżdżał. i ulubiony dźwięk Nanka. No siema. Dobra. Ja jeszcze za chwilę z wami pogodą, ale skończę streama. A świnie. Dobra. Nic. Nic. Ja kończę. Dzięki, żeście byli. Przyjdźcie zaś. Jutro jakieś inne, coś innego, jakiegoś na live spróbujemy coś tam pograć ciekawego. Także na dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się, cześć.